الرحمن الرحيم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين. ألا لله الدين الخالص. والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون. إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار. لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء. سبحانه هو الله الواحد القهار. خلق السماوات والأرض بالحق، يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل، وسخر الشمس والقمر، كل يجري لأجل مسمى، ألا هو العزيز الغفار. خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث. ذلكم الله ربكم له الملك لا إله إلا هو فأنى تصرفون. إن تكفروا فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده الكفر وإن تشكروا يرضه لكم. ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون. إنه عليم بذات الصدور. وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله. قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار. طيب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله وسلم عبده ورسوله، أما بعد. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وإياكم منها. ثم أما بعد، o na latiga alhamdulillah, Alla kebe a ga da tawfiq ɲoŋo danŋa, moga masalanŋa, o xirisi xoro ku, awa, sikki maxa, a ya gani Abubakar Siddiq, a do Umar ibn al-Khattab, a do Uthman ibn Affan, radiyallahu ta'ala anhum ajma'in, moga rini lenki, nan taxu o xirisina xatandi ke kamma, a ya gani Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib, o masalan ŋa ɲaana a ya kamma ke taxura xedi kundu masalan xote. Na masala Seydina Ali kamma, a yan xoto na masala har fare ɲimme kamma sallallahu alayhi wa sallam. Limada? Lianna fini dantanto wande ken sababu. Sababu fanan niya Seydina Ali radiyallahu ta'ala anhu, a xanan gaben gan moxon be ya dunaya, a xonnen gaben no kunduɲa yi, radiyallahu ta'ala anhu. Nta tini a yan punŋa annabi xana, ma a yan punŋa annabi xonne. Lakin a xana ni nda xonno ŋa ra fitina ni be ni debari me duna ya, faren xana ni nda xonno ma me debari me. Mizanu ɲana siginte nga fo be kamma ken ni ya, bawana ken xana ni nda xonno ncusuna la ilaha illallah ko ŋano ku wa noxo ŋa. Fifillandi be ga sigi Seydina Ali xisan koŋe, a ya gan xotonta saybani kusu kafmanton xisanin koŋe ŋa. Ken ni ya nanti Seydina Ali radiyallahu ta'ala anhu, a yimme haqiqa a do a gan xawanan cigi sigiri xebe muslimon noxo ŋa, soxiye be ga kamma muslimo ku yimme ni duru naxa ŋa. A me soxiye nta Abubakar kamma, a nta Umaru kamma, a nta Usmanu kamma. Ken ɲa ncigi Ali ibn Abi Talib, jamon taxandi a kamma ya, taxandi moxo ya, bera be ga saxina xanŋa, tuwaxuran taxa ken bera kuttuna ɲama, xali xorna xa sirondiran taxa ken bera kuttuna ɲama, moxo bani bera ga ken bera kuttuna ɲama, ken ni na tonŋun ɲa ko tonŋun no koni maxa, jamo ku xa filli i ga daga ma i ga kiɲini rexe be wotina innahum la fi shiqaq. Bawani kube ni i ga garen kamma, har tonŋu ken da bangi da. Intaxa tonŋu murunde me soxiye kamma i na kara wutten cefe ɲa noxonti. Ashiqaq. Ken na manne soronŋa du Seydina Ali kun daga mi ga ɲana Allah yimme. Ken joppe gella yimme ga birene ma gina xana ɲette ken ŋa sirinŋa na gaja. Ma a gajan kittu ɲogoni ya sefe ŋa rindi batte ŋa. A ga ni na yimben kum ni yogoni bi. Soro xa yogoni daga, mi ga Seydina Ali ragana na kafira xundi, xo ga tini kube nda ŋa al Khawarij. Nanti birimanda a ga dunŋe, awa, gajaŋen laqqen coxondini, nanti kitana nan kiti, kitano nan daga kiti, i ga na gamu fo be i dunŋe. Moge, o ga jofe ke sefay lenki sirinŋa, insha Allahu subhanahu wa ta'ala. Idan, bayna man yu'allihuhu wa man yukaffiruhu. Na wutu soro be ni ga ɲana Allah, nan daga wara ma soro be ni ga ɲana kafirinŋa, a ɲi me do wori berake be ga kuna xanŋa Allah ti ɲana. Seydina Ali na muslime ɲa xo muslimon cu kutum moxonŋa. Fa sangunta xuni be ni ga ma xalla ga di kine subhanahu wa ta'ala, di kine ti juhdu ɲa. A di kine ta yimme duru xotoye ɲa, a yugu siraxu ɲa, a fanqe ɲa, a sera siraxu. Idan ay xo sayba xoron kutum moxonŋa. Duran pasangunta kuntanonŋa. Allah subhanahu wa ta'ala gani ken duran tagana duran kine nan ta toxo ɲana Ali ibn Abi Talib. Walihada fanqe ke mizanu ɲana mizanu ŋa bi mana fanqe ke xencendi solle. Ayana xencendi solle kebe. Abubakar fasangunta xun xence taya, Umaru xallen xence taya, Usmanu xallen xence taya, a xa xallen xence ne ti kenya. Sunangumu i kundi ga men ne kiye. Kembire, fasangunta xu ken xencendi moxo ya gani, Abubakar ya ŋareni sukane, Umaru na batu, Usman na batu, Ali na batu. Ma ken gante xa, Seydina Ali, Allah subhanahu wa ta'ala da finiya duran ɲaŋa da, kumpini do, mawazin ni kube no gi wutu mana xencendi sollu kube no go wutu ga xencendin tiya, kumpini nta xencene tu kun xencendi sollu ya. Bawoni, soro kube ni ga da kiteren digan pana ko, kunti, Allah ma duran palasi kina Ali ya muslimon noxo, nanta ya duran palasi ni ke an xawa taxunay, faren ma duran palasi kina ay xo muslimon kutubeni, faren ga di su xorondi, a ga di su mara, a ga di su sirondi, a ga di toxo du falle. Ay woni kunti la, kamane ɲimme anda duran palasi kina Ali soron noxonŋa, ana famu, na fare ke yan kan Qur'an noxonŋa, nanta nabi ɲimme na jo fande soronŋa, يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك. Idan, faren ga na fati, janka Ali yan xawa torini, Ali ganta no ŋa, a rere mun na tori, a rere mun ganta no, a kismaru na tori, a kismaru ganta no, a xoxoli mun na tori, ken moxo a na daga no ga har kiye ke belenki, sere be ga bogo Ali, a do sere be ga ma bogo Ali, xa ga na me ɲi no ku, ke be ga bogo Ali yan xawa torini. Idan, a ɲimme da wori nanti, na masala Seydina Ali kamma, a xotiɲeni. Sababu tana yi no ŋa, a ga da masala ŋen ko, a ga masala ŋen xotondini Seydina Ali kamma. Ken na manne ken ni ya, Allah subhanahu azza wa jal, a da Seydina Ali jarabi ti foyi ama, sayba xoro kube ni ga danga kana ga ma, sere su jarabi ti ken poyi. Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Abubakar, naam, Abubakar da yirte din ton gaja. Soro be ni ga bara, i ga yirte di, i ga bara, i ga tinta jakkan kinni, Abubakar di gaja radiyallahu ta'ala anhu. Usman bin Affan radiyallahu ta'ala, Umar bin al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, Allah ma ken jarabe ti xo a ga ra Abubakar jarabe ti kebe bi mana fitna dakhil al umma, ummatonu noxondi ganta filamanu fini dantanto. Kun jara dunne yungani xirse maxay. Lakin Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu, Allah da ken jarabe ti manne, Allah da jarabe a toren awa nga xatinga, Allah da jarabe ti fitna ni ɲayi ummatonu ɲimme yimme noxoninga. Selli Abubakar ga katu na istifragun dabar bi mana na waxatin kita, na beran kita, na dina ɲonto kata sellanga, na bero ŋuɲi, na follaqu ŋuɲi, sellonga kata silamaxunga. Umaru gari a ga continue, Usmanu gari a ga katu continue nayi, mana awa na silamaxu ɲi ɲonŋuɲi silamaxu ni ndanga, Ali ibn Abi Talib kiyenga, ama ta kita fitna gumu maxa, ama ta kita gajangano maxa, ama ta kita kengal balawu danga, a ga istifragun dabarinti sellanga wali hada, a ken kiye ke be a ga wucce kebe taxu, a gama yawa, jihad ni wutu sellanga, a gama jamanu ŋuɲini kafu silamaxun bero noxonga, fumbe, awa, masalangano laga konga bi dabt nanti ke dingira walla ke dingira. Awa, a xulle ni nanti Ali yande istifragun dabar ken jihadu ŋuten danga. Bi mana ma katuna jihadu dabar sella. Sababu ndanga fitna ni be ni gadi meɲa kamma ummatonu noxondi. Idan Allah da jarabe ti manne. Allah da jarabe ti wujunu gebe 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 muslime ɲa i meni durunga de me kare. O sefe ŋarini katta kanati. Mawqi'atul Jamal bane, tampille wujune hadamaren me an kara. Wujunu kargi kara, ken maxa wujunu kargi kara, awa, jama maxa jama ke be ga giri Makka. Mawqi'atu Siffin, kadhalika yonki be ga bugunonga, a ga be ɲana bu. Kendo ado Khawarijini naxa nga jangen xa xadi, yonki be ga toxo ken xa xadi. Bawo ne Nahrawan, soro be ni ga daga nonga bane, Khawarijini nga italima wujunu kargi sere. Yonki be ga toxo non xa xadi, a xa ga be ɲana bu. Idan, ku suwan ciki, Sayyidina Ali, na masala a kamma ngati, a yan xoto har na masala Allah faren kamma sallallahu alaihi wasallam. Bawo no motonu, imame soxi faren haqiqan kamma. Imame soxi faren rolun kamma, dawrun kamma, dawru be a gara a dabari, mana a gari sigir xebe duna yi ummatonu ndanga soronda, ummatonu mame soxi kunga. Ar-risala wan nubuwa wal imama, ummatonu mame soxi kunga nanta Allah fare, fare ɲani, annabi ɲimme ɲani, almami ɲani, yaxafo ɲani, kananke ɲani, a yan xawa gano kusano mara dinan wa duniyan, duna ado lahara sudi. Mana, duna gollundu lahara golluncu, o gana ɲi debera annabi ɲimme nga no kube, a yan ŋare no kane. Kunda fo bogu, min shiddat wat'atil khilaf. Su, me soxiyu, awa, i xoto yu nga faren xibaren ŋa alayhi salam. Amma Ali xibaren keta, na wutu gella yimme haqiqa. Yelli humma, Ali no wali ɲaba, yelli annabi, Ali no annabi ɲimme ɲaba, yelli na wutu kenga, nan daga wara ma. A sir sira hun xibaren ŋa, yelli Ali, awa, mumini timmanta ɲana Ali ba, a ga jaw, a ga jonga samandini kata silamaxu nga moxo be, a ga fanqe silamaxu ndanga moxo be, a ga da kafirini nga ja Allah danga moxo be, yella a la gari kunduɲa ba, ma a la gari bonno ba, a la gari kafiraxu na ba, ku digamu su wacca, digamu ɲani go maxa, majhabani ɲani go maxa, digamu kitabu noxoneti. Wali hada, masala ŋen xote ɲana kamma. Ke an cigi lenki, lemunu ku gana giri, sere be gana giri banata, siyaxun xana manne, a famunden xote ɲana. Fiya siyaxu, awa, a famunden xote ɲana. Limada a famunden xote ŋani? Bawna siyaxu, haqiqatan, dina madhabe fe. Dina madhabe fe ti siyaxu. Siyaxun na, awa, politique madhabe ɲani. Firqa siyasiya. Akthar minha firqatan diniya. A kenga, wona raga nanta kenna politique parti ɲana kenga, na famu, nan pungonta dina parti. Yelle gana ɲa hari, do kiyun noxo ŋarini bawo na dalla sare, i gana dina, awa, ndigamu ɲogoni wutuna kuɲa duda dina digamu, ma sorongi tunu tiya, yo, har kunga nari gana ro golle ke noxo ŋa, kendi moxo su, a sare waxati ŋa, sare politique ɲa, A ga développé, a ga nenu, a ga sanqi duna moxo kebe. A développé na nenu, na canqi politique ɲa yi, ken kutten tana nke, fo tana su ga no ŋa, a duran fiqhu madhabi wo, xo al madhabul ja'fariya, walla ken me di xawara, walla afkar ni be ni ge maxa sufi gan ka xunŋa, ma ilmul kalami noxo ŋa, kuncu, kunkun na kinci ga liyano a na li sagate, parti ke sareyen kamma. Idan, an da famu nanti Seydina Ali, a masalanŋen ŋa, awa, a na yefe. Ganta kunŋa, fo be gi maxa nga kono, sella ga na ɲi, a ga na hataji wo na taxun pilli dabari. Seydina Ali xibare ke kamma, ken bire labuda wo na taxun pilli a dabari, bawoni fumbe ga sigi, nga wa kile nanti, na masala dinan xirisi xoron kamma, nda simaxa, inshallah, o nta rini xenpe yere, xirisi xoru gabu, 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 gabu ɲana falle, o ku Afrique, woni toxoni ɲa mukuta, wonti tu sere be ni gani. Fumbe ga sigi ke ŋa, ken niya o ga sigiri xebe duna lenki ummatonu be ni ga dutu, ku ɲa fay tele kane, ummatonu be ni ga nta dutu, ku ɲa fay toxo falle. Ummaten xa Afrique ummate, o ga na ti sere su na Afrique ɲa muslime ɲa na ŋa, o ga na tan na dutu, o ma ti bane nan tan nan jammuntu, a do an ga sare noxu be, walla an paba ga giri noxu be, man kismani ga giri noxu be ni. Afrique muslime, Alla nta dutu nu dutu wa xube a timmante ŋa na ŋa nta dinan tu. Dina ke tuwaxu mpati bane, lay sallini, lay sumini, lay jakkana, lay hijini. Sefo be ni ga sare nan koŋi, gajaŋu be ni ga ɲa silamaxu ke noxu ŋa daru. Labu danni tuwa lenki, an na kata tunu lenki gajan kurumbo ku be ni ga ɲiɲen kamma. Gajan bana mbe su ga ya tingen na minna. Yo, fumbe ga di ntalla ɲonto, ni ntalla décide di nanti na golle ke dabari, ken ni ke fitna be gari, wa Mali Nord ke noxo ŋa. Fitna ke ma sare sasa, fitna ke sare do waccana xa ŋa. An ga na muru tarixu noxo ŋa, fitna ke sare do sasa na xa ŋa. Awa, presque kamo sagi sine bakka. Yo xa Mali remmun po ga bo sere be ga tu nanti ke ni fitna xase ɲa yi. Gelli kamo sagi me, an na famu soron ɲonkini ndam toxo do ke fitna bane batten ŋa. Ke ɲa ɲiller ni kumi xadi, sere lamanu. Idan, mannen ciga ga yille katun nan kumi xadi sasa, parce que Mali remmun ta tu. Hadamaren ŋa nta fo be tu a ɲi me tarixu noxo ŋa. Allah wa ke ŋere ndabarana. O banŋe o ga na ɲi tarixu nin xaran ŋa. Qaida yogo yo maxa o ga koŋo, i na to danŋa wal imsaku amma shajara bainahum. O nan tigiti du i bakka fo be a ga wuru bakka sahibe, a ga wuru sahibe nin naxanti. Ke digaame ni tonŋu ɲa. Lakin o banŋe o ga fasarini moxo ke be tonŋu fe. Arabun nta fasarini kundu, an ga na daga ma Makka, i na tarixu ke xaran ŋa a timmante, ke be ga wore sahibe nin naxa i na xaran ŋa bi tafsil. An ga na ro kitab mangasi su noxo ŋa lenki. An ga na tarixul islami ŋutu. Gelli, gelli, gelli fare nan pati. Fofo ga wore sahibe ni kuna xa su expliquer nte ɲa kitabu kun xoni. An ga na daga jami'a su, an ga na daga kulliya su, su ga dina ɲa xaran ŋa, ma ga tarixul arab ne ɲa xaran ŋa. Arabun tarixu jahili gan ka xun noxo i na su xaran ŋa. Arabun tarixu silamaxu noxo i na su xaran ŋa. An ga daga arabin jamane su, an ga daga arabin madrasa su, an ga daga arabin tuwana su wori ga ta arabe ɲan tuwana ɲani. An na ɲini a ga da tarixul islami ke xara bi tafasil. O kuru ke digaame famu kam moxo, o banŋe i ga, an na sere ɲi xaran ŋa na ɲani tuwana ɲani, mais an ta fofo tu tarixul islami ke noxo ŋa, a na tanda wal imsaku bi amma shajara bainahum. Naam, arabu ɲandi ken digaame safa ke, bana no kuma ga ya risala ke o ga xaran. Mais i ga da safa i ga do mana be o kuma famu ke mana, o ma famu mana sahanten ŋa. O ma famu mana sahanten ŋa. Ke ɲen ci go banŋe, na sere ɲi wacca, i na ta xaranŋundana ɲani, tuwana ɲani, xara lemmo ŋa da batten ŋa, moy singa maxa walla, a na daga taxu nanti Ali do Muawiya, koy ɲonkume ɲan dangi ti naxa ŋa, karabanen binne ɲani, karabanen xulle ɲani, kara be ga koyini sere bane suta, anti ɲonkume ken ko, Ali ken ta binne ɲani, Muawiya ta ken ta xulle ɲani, ken noxo ŋa ɲonkume ke yille dangini xadi, Ali, ɲonkume ke wurunten ga danginta, Ali da, awa, kafanŋu ta da soppi fillo, kara xullen do kara binne, bon. Ke ku wacca, an ga na ku mugu seren ŋa, ga tini na, Ali bun Abi Talib ni ga na sere xoru be ni ya, Muawiyata bun Abi Sufyan ni, farin sahibu xoru ɲani ku, sahibe ni ɲani ku kundu sasa. Sere be ga tini an danŋa i na kun ga janŋe expliquer an danŋa ti ɲunkumen xuroyen da fine ɲa yi. Bo ken ŋo mate be ga dinan xaranŋa kunduɲa, walla nga tarixun xaranŋa kunduɲa, ken ŋo mate ranta dutu. Yeli ke ya wure gani wala imsaku baynahum amma shajara baynahum. Ke noxo nanta na i xi maɲa talla ɲanxandi. Fitana be gari ya ga sigi, Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu, masala ŋen xoten ŋa ni a kamma, ken ni, hadamarenme wo hadamarenme an xanan ŋa na gabo buru, an xonnen ŋa na gabo buru, an tarixun ko ŋen xotono. Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu, soronda xanu legerindi ŋa i sage ŋuna ŋuɲi me a ko ŋa kamma. Fini be ni, awa, yimme do tagam ta kiteni ya tarixun noxondi. I telle a me gara Sayyidina Ali, i na ɲa, awa, xo malaikan ne moxo ŋa, a ra ga forme ni ŋuttu, forme ni be ni ga fata hadamaren forme ni. Xo i na waxati ɲogo nanta i ɲaana jerinte. Walla kummeni di xawaro. I kumma tu i me nanti ken digame, ken ni na fo a bogo Ali ximaŋa. Si xaranbali ɲa, xaranŋano ŋa na fofo toxo xaranbali ni maxa, i na bonondini ya. Ke yani wal imsaku amma shajara baynahum ke, o banŋe soro ŋo gore terendi moxo ke be a ma ɲa, bawoni an ga ma sefen sahaban ko sorondaŋa, an ni ɲaana ŋuna ŋano ndo, masala ŋano ndo, gara ko ŋano ɲa. O kudo ke ɲanda mo banŋe, o nta duŋene tuwana tarixu xaranŋa, wono toxo masala ŋano ko a ma xata, ku ga na ɲa bonondini, ku xaye garon ko ŋo, i na a xorondi, i na kiɲendi no ko a ga ma kiɲeno. Ken no ga banŋe, o xa lebu ɲaani ken di, tuwanu ku nan xawa na wara. Bawoni jerinte, maxankuto sire wo, maxankuto sirente jerinte ga nta fini fili bane sembe ndo sakoye. Sembe do sakoye, hakkile ga nta ka fine, ɲiɲer ga nka xuɲane. Na Sayyidina Ali nan ta ɲaana jerinte ɲa, ken nta fofo kappa, awa, a maxankuto ni ŋa. Yo ken xa fata hadamaren maxankuto xa, xa di aqidan noxo ŋa, a tashakkulu na forme ni ntanan ni wutu, an ga na tuwano tirindi ke ŋa i tinanda hadamaren me maxankuto, hadamaren me ɲaana na forme ni tanan ni wutu, ma ga na ɲi shaytan pini ŋa na ra noxo ŋa ta. Ma shaytan pini ŋa na ro fini be ni noxoni ŋa. Idan, ŋuna ŋano ŋa ŋuna ŋa, awa i na, a do seyir kattanu ku xana daga ŋuna ŋu yogo ni wutu, awa murhabu ni xibaru ŋa ni ko ko ŋi moxo ni be ni. Ya, yimme do tasunti anti ɲini tarixu sahanto noxo ŋa, kitabu noxo ŋa, ŋa kanna Afrique renmen da ŋa, an da ti i do kumbatara mpami yana ngujuba, ngujuba tarixu noxo ŋa, amma xa daga continue toxo falle ma duna lagarendi. Bawoni duna su xaranŋa, duna su tonŋu muruno. Lampunte ɲan kanna tonŋu ŋa. Lampunte, an do uma tonun po sembento i nta kanna tonŋu yi. O soninko ga kanna tarixu ŋa, an ga da woro ga kanna tarixu ŋa, parce que lampunto ɲa no yi. Lampunte nta tarixu mulla. Ke an ci go banŋe, a lanta tuwana tarixu ko. O tiniya da yer xoro maxa ko na wara ma ga na kara bire be o na ko. Lampunta xun golle ɲani ke ŋa, an do wara an ga na ɲi moto xoro ku noxo ŋa sasa Europe ni da Arabu ku noxo ŋa ca. An na kitabe ɲa wala i na bagandi do seren xibare bata i may birene. An na kitabe ŋori i na bagandi do awa, mais ummote lampunto ku, o kuranta kundanŋo. Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu, a xisa ke, an ga da wori o ga sikkinanto na ko, maqsadu be gi maxa, ken ni na taw'iyan dabari lemunu ŋa, na tu nanti da ŋa, xa na haqilen toxo doyi, xa na tu nanti gajaŋe su ga wurno maxa ɲiɲe ke kammalen ko, o do kafirini ku na xa ɲagane ba, silamini ku yimmeni duru na xa ɲagane ba, labo ke be fa ga soxo do kafa ke fa be ga fa ga busi. Alamul arabi wal islami ke noxo ŋa lenki, silama ke yimme jamanu noxo ŋa lenki. Xaya ya xon texinton ni me ken ni kafa busunta xase ɲa a ga dalla ga sakka. A ga jofe xayan wacca xa ga da wori. Xa da tarixun xara, xa na tu, digamu be ni ga koŋi daru lenki xa ga ni mugu xa na tu nanti ku feti lenki digamu ku feti digan kurumo. Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu, a ya na i ga tini sere be da ŋa Abul Hasan Ali bun Abi Talib, bun Abdul Muttalib, bun Hashim, bun Abdi Manaf. Ali bun Abi Talib, a sare, tarixu ngumu ɲogoni ga ko ŋa moxon be, bawoni n ga na fofo ko tarixunu ku noxoni ŋa sasa, na wutu Abubakar xibare ke, Umar xibare ke, Usman xibare ke. Ixtiyarat ni ɲani yogoni ngi dabarni bi mana nan cugandi ndi safo ɲogoni ya safo noxo ŋa. Yo xa, an ga na daga baxsuni ndabari, an ga na daga murundu ndabari, dingira gabe an ga proposition, iqtirahat ni tana ni ɲin no ŋa tuwano maxa. Yo xa, biren be an ga tarixu ɲa kinni soron ŋa mubasharatan, an ixtiyarat ni ɲa kinni soron ŋa. In kanat khata'an, Ma baraji bane ga ɲaŋanda illa ga na ɲa futu. Welli ga na ɲa sahaba fa min Allah. A sare aljuman kota ɲa yi, Rajaba 13, yogoni ga fumbe proposé. Rajaba 13. Rajaba 13, ture dun konu falle ti 30 sine. Abu Talib, a renmuncu foro xennaya. Abu Talib, a renmuncu foro xennaya. Abu Talib ɲi kunŋa, ahadu sadati Quraysh. Quraysh gan ko, xirisi xoro ba, ndu ba, xoro ndu ba nan biyani. Wal mas'ulu an siqaya, aya ɲi xadi, Alkaba ke, hijanu ŋa na ri, jin xibaru ɲi aya maxa. Ali ibn Abi Talib mana Fatimatu bintu Asad ya. Fatimata bintu Asad bun Hashim bun Abdi Manaf. Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, a sarano ku filli. Abu Talib a da ma, mana faba Abu Talib a da ma Fatima, i yan da Nabi xorondi sallallahu alayhi wa sallam, biren be faren sarano pilli ga fati ken bir alamane. Donc a xoro, Ali ibn Abi Talib ma da faba kompe ɲa. Ali xa ga daga bire be ma ga kiɲene sino kargi tummini mene. Sino xotori Makka. Tampiyen kutundi no siri Makka ya. Lixi yelli sirinŋa. Bo i kumbeni sugano ŋa i ga ɲi follaqi bane noxonŋa. Ali ibn Abi Talib, Aqil, a do Aqil gide, a do Jafar, a xana gideya, a na famu. Ku beni su ga ɲi follaqi ke noxonŋa no ŋa, i ga da tampiyen ŋori fabe ke kamma, i da famu nanti, fo xoro ku, kulla ya na me wutu bana be su ga na fo wutu, an na ken coro. Allah faren ŋa alayhi salatu wassalam a daga katta fabu xore ke, a do, a ga tele a do, i fabu xore tana daga do me, a ga na Al Abbas bun Abdul Muttalib. I da koyi Abu Talib ya nanti xotoye ŋa yi, a fayi kele, a fayi lemunu ku, bane su ga ya na bane kinoyi, o xana daga kun xoro ndandaŋa, likke ŋa fonni na bagan kamma likke. Ali ibn Abi Talib a sembe Annabi alayhi salatu wassalam. Annabi do xoronti. Idan Ali, fara ɲimme xorondi remme ɲani sallallahu alayhi wasallam. Wa lihada, Ali wi momaŋa, a teŋe maro ɲi ɲe muno da. Wa lihada, ken ciki. I ga na ti Ali, i ga ti karrama Allahu wajhahu. Allah da giyaŋa da daro. Bawo na giyaŋa ma sujudi muno daŋa abada. Yo, tarixu mu ɲogonu ku na ti kuŋa, لأنه لم ينظر إلى عورة قط. Nanti Ali ma fayindi kata lawra ya abada. Ken ɲa ni ga ti ni karrama Allahu wajhahu. A ga ɲa moxo su, ku maxankuto ni filli su, i ra wo ɲaana sere baane ke di, a ga na Ali ibn Abi Talib. A ma sujudi muno daŋa abada, a ma fo ŋari ɲaŋe faya abada. Kiya na ŋa muku, i ga ti ni karrama Allahu wajhahu. Ali silaamaxu kuŋa, ken bira wule mina kuŋa buru. Yogoni a ti sino ɲeri, yogoni a ti sino segi. Faren ŋa alayhi salatu wassalam, geli silaamaxu ŋa ra i baane ta, a gari Annabi do Khadija ɲi sallini baane, faren ŋa ra silaamaxu ŋa expliquer a ga ra koye baane, a tolo, a tonŋundi. Na ɲa do faren batten ŋa sallallahu alayhi wasallama, Makka ya, ma faren ŋa alayhi salatu wassalam, a giri waxati ŋa kiɲene katta Madina ya, bawoni lanta tini, nta tini, na ɲille ken période ken ŋa xati mo mancu soyi, bawoni ken ŋa xati fofo ga noxon ŋa, o do ko faren xisa ke noxon ŋa, o da yogo ko Abubakar xisa noxon ŋa, o da yogo ko Usman xisa noxon ti. Yere, o na mulla, Ali xisa ni ku, noxuni yogoni ya na kane, o na njofe kuɲa, o na ncefe kun kamma sirinŋa. Ma faren daga waxati ŋa kiɲene Madina, daga waxati ke kuŋa ga jofe, a ken ŋa Ali ibn Abi Talib, Allah faren ŋa alayhi salatu wassalam, a do koye, a do muraya ma xananta nan cexi saxanŋa, awa kudo Makkan ko na ma sobi nanti ma wi Makka. Ayan caxu, faren caxan noxondi. Sakoye fatama. Bawo na ŋa tu nanti Makkanko, ŋa niye be gi maxa ya, ken ni na faren juwa ga xenxene na kariya. Nan daga saxu a batten ŋa, a wureni na ŋa kile kalle ɲa Yalla danŋa subhanahu wa ta'ala. Yo, ken ɲa ni faren ŋa alayhi salatu wassalam a daga. Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu, faren do Abubakar ni i daga yen palle Madina, Sayyidina Ali xa giri Makka, an da wurom ɲa ga terene, a na kiye ɲa ga muku gidin kappundo yittu noxon ŋa, a na wuro ɲa ga terene, a na kiye ɲa a ga muku. Maga jofene Madina. Yogoni na ta bane an daga, n giri Makka nan daga. Yogoni kun xa na ti, nanti la, a ga telle, a do Rakbul Fawatim ɲa n daga. Rakbul Fawatima, mana Fatimata ni, a di i ya kafmey, awa na a di ga muxuntan bogu, a di ga do gunnen kuta, a di da kan Fatimata ni kun ŋa, Fatimatu bintu Asdi saxe, a do Fatimatu bintu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, farelle ɲaxare Fatima, a do Fatimatu bintu Zubair, Zubair remme, Zubair bin Awam remme, yogoni da Hamza xale ɲaxare Fatimatu bintu Hamza, yogoni da ken xa kafay, a do ku ɲa kafme, a di ga awa daga Madina. A ga jofe Madina, ken bire a tampi a lefe. A tampi a lefe sirin ŋa, faren ŋa alayhi salatu wassalam, faren daga jura. Faren da jura, biren be faren ga da a xa xuɲetu, muslimon naxa ŋa, a da Ali ibn Abi Talib wutu nanti, an ke, a ke ɲa ni ke axi ŋa. Iyo, a da ko Ali danŋa radiyallahu ta'ala anhu, anta akhi fi dunya wal akhirah. An ke ŋa Ali, a ɲa ni ŋa axi ŋa duna a do lahara. Xasanne xaso ŋa kiɲe, sini fillandi ŋa Ali daga hijiran n palle, mana faren daga n palle Madina, a sini fillandi ŋa xasanne xaso ŋa kiɲe, Ali ibn Abi Talib da farelle ɲaxare Fatimata da yaxi. Fatimata toxa maxa, ma Fatimata ga fatini a ma yaxare kafe. Futte, fo ma ɲi maxa ga ɲaana futte Fatimata danŋa. Doroke yogo a ɲi maxa ga tindanŋa Al-Hutaymiya. Faren ga da kin, faren ɲi mande ken kinai. Yo, biren be a ga da mugu nanti yugun giri do Fatimata batten ŋa. A daga a giri, awa, yaxare yogo an no ŋa sorogo dana ka ke noxo, a ya da kun ŋa da nta mugu nanti yugun giri do Fatimata batten ŋa ba. Daga annabi na kinan ŋa, a ga daga a ga da ko annabi da, annabi ta danŋa ti foya maxa ŋa ɲaana futte ba, a ti fonti maxa, a ti doroke ke be ga da kinan ŋa xa, mana, mexen doroke ke be ga da ɲi ga da kinan ŋa, mana gajan ɲo ke ɲa, gajan doroke ɲa ni. A ta wono ŋa fofo ma kita, a da ke ɲa wuta ga da kini, yogoni na ti ke ŋa, awa a ximan ŋa, awa kiɲene, 400 darhime xalisi, mana xalisi xulle ŋa. Yo, a da annabi le ɲaxare ke yaxi, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, a ya nda Al-Hasana sara Ali danŋa, na Al-Huseyni sara danŋa. Al-Hasana a sare hijiran sini sikkandi ɲa, bi mana Ali ibn Abi Talib ga da yaxi sini fillandi ke sikkandi ŋa Lasana sare. Lasana kun ŋa do Huseynu funu lemmu fe. Lasana a sare hijiran sini sikkandi ɲa, Huseynu sare hijira sini naxatandi ŋa. Yo, sere gebe wa, konŋo kun ŋa nanti sere tana no ŋa toxo na Al-Muhsin, balle nanti sikko wa ni Al-Hasan, Al-Huseyn, a do Al-Muhsin xa, Al-Muhsin ke sahaba fati ke ŋa, ke ŋa, awa, soro ku be ni ga Alin xibare ɲaana du da gajampoyu motonu noxoni ŋa, i ya ɲaana ɲaŋana kun kono, awa, mi ga da garen ko yimme nanti, ken lemme Al-Muhsin ke, yogoni kun yimmeni noxon ŋa, i na ko nanti, awa, ken pati, gella ga Fatumata furase ɲa yi, garu xore yogo i ga koŋono ŋa, ken gare, Allah subhanahu wa ta'ala ga do nenun tangay, Allah subhanahu wa ta'ala ga do kittun tanga gollungal, o yimme no, o nenun tanga a kuŋe. Idan, ay xo, Fatumata xadi, a ya na Zainab xa sara, mana, a ya na Al-Husayn sara, na Al-Hasan sara, na Zainab sara, na Ummu Kalsum sara, Ali danŋa, radiyallahu ta'ala anhu. Ali kun ŋa, sere ya ɲi faren caxironte ŋa ɲa sirin, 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 sirin. Ken ɲa n cigi, a ɲi kafini waxyun cafandano. Mana, Jibrilu do fo be ga na ri Qur'ane ŋa kata Annabiya sallallahu alaihi wasallam, Ali ɲi kefini soro be ni ya, annabi gi xilli, a ga tini i na safa. Yo, a saxiron sababun danŋa, Ali ibn Abi Talib. A ɲi kefini xadi, faren paru ɲa mana sere be ni, awa fini ŋa na ri, a ga i wutuni ɲa ambassadeur ni ŋa ni xayi, nanti n daga, awa fini ɲogoni. Ali ibn Abi Talib a tewe, Bay'atu Ridwan ke be o ga da xibaren ko, awa faren ga jofe Hudaybiya ŋa. Usman bun Affan, a ga da xayi katta Makka, a ga sanqi nanti Usmanu i da Usmanu kari, faren ga da sahibanin xiri nanti, i na i kitullo me kittun ŋa, i na ŋa engagé nanti yalla ga na ɲi Usmanu ga na kara su, i xa kalla Ali ibn Abi Talib a tewe no ŋa. Wasiqa be yimme, kontora be, kayiti be, annabi do Makkanko ku ga da safa me naxa ŋa, nanti na sulhun dabari me naxa, annabi na ɲille, a na yille rini, sine tana, Ali ibn Abi Talib yan da ken wasiqa, yan da ken kontora, a yan da a safa. Alla faren ŋa, a da waxati, Ali ibn Abi Talib ɲa alxaali ŋa Yamaniya, a na famu, bawoni a ga a yetu fini maxankutoni ɲogoni, kun ŋa maxa, alxaali ncuga hataji kun maxankutoni, talonŋon taxu, a do sakoye, a do hikima ŋa kite ŋa. Iyo, ay xo xadi, gajan gabe ɲi ga na ɲa Madina noxo ke, walla Madina fonpallu kuyi, muslimo ku naxa ŋa, walla Arabu ku duru naxa ŋa, Ali ibn Abi Talib, annabi ga ɲi ŋa na sigandini nan kurana taswiyan dabari, nizaat ni ɲogoni, mana soxi ɲogoni ka soro ku noxo ŋa. Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, faren ga da kuresu dabari radiyallahu an, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kurbane yani far Ali ga ma tawiya, tawayi, ani Tabuki kuren. Bawoni ken ŋa, Alla fare ɲimme an da wutu nanti, a ken nan toxo Madina kamma. Xoya ga ɲana ladan ŋa, a ga na ɲi tagana kurusu, a ga na ɲi talle kurun ŋa, a ga daiman sere wutu, nanti ken nan tigiti Madina sécurité ŋa, a do wa nan tigiti Madina, awa, muslimo ku be ni ga no ŋa, a ni sargo katta i ga rini. Yo, ken ɲa ni, ken munasaba yimme yani, ken alhala yimme yani, Alla faren ŋa, a ga da tu Ali maxa nanti Ali kuren bante ŋa, fo ani anta linŋa danŋa, a ga ti Ali danŋa, awa, أنت مني بمنزلة هارون من موسى، إلا أنه لا نبي بعدي. Yo, tan nabi Ali danŋa ti, Ali, أنت مني بمنزلة هارون من موسى. Tanke, ndanke nga moxo be, Ali, maxa butu. Anke na maxa suno, anke na ma yere sorogo. Kente beraro ni ndan naxa ŋa. Ndan nga moxo be, ndan ŋo xo Musa do Haruna. Ndan ŋo xo Musa do Haruna. Ndan ŋo xo Musa do Haruna. A tafsiri ni manne. Soro kun kun be ni xoy ngi xibaren ko ŋo gelli, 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 ŋo nan joppe ke masalan ŋe. Kun ga da dina mumancu su ɲa du danŋa. Awa, fitna nta fo ɲa, fitna laxe ɲa. Walla i ga da dina mumancu su ɲa, tori muri fo ɲa. I ga da ɲa politique ɲa, na Ali wutu, na ɲa du danŋa, awa, kambe josa de i gira kun ŋa xintey. Kun kun na simma nan ta wureniya, annabi alayhi salatu wasalam, a rolu nga ni fofo, mana golle nga ni fofo, a sigirxe nga ni fofo, ya gantano ŋo kota be, Ali yan xawana cige ken cigirxe ti. Ken gare ɲa, parce que Musa ke digame ga kongi waxati ke be an ga da mugu bane ta. An da famu, Musa ga telle gundalle maxu ŋa bire be. A da ko toxo du falle. Bani Israila gan kon kamma. A da Haruna toxo du falle Bani Israila gan kon kamma. Annabi xa ga telle Tabuki, a ga na ti Musa, a ga na ti Ali danŋa, a ga na ti Ali danŋa, maxa suno an banteye ke, nda nga moxo be, a yi xo Haruna do Musa ga moxo ke be. A wureni ya Musa ga na ɲi telle dingiro ɲogona, ɲi falle toxo Haruna maxa, an xa ga na ɲi telle ŋa ni falle toxo maxa, har samene. A yi xo an xa ga jihadu ɲa dabarini. Ke digame, ke labante, labante ɲa. Xa nga na digame mpurti. Baki ge sen noxo ŋa bane ta. Fo be ga na linŋa ndanŋa, Alla wa ragana an na setundi digame ke. Kamma dingira gabe, annabi ga drapeau ŋutu joni, gajanŋen drapeau, a ga wutu a ga kinni Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu. Ali a tu inte ɲaɲi ti kallanka ho ŋa ha, hakkilen di a tu inte ɲaɲi ti sakoye ŋa, a tu inte ɲaɲi ti fanka ŋa sembe ŋa, gajanŋe ŋa xati ŋa. Yo, ken bange gajan dingira gabe, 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 gabe. Masalan, Badri kure. Na famu, Ali ibn Abi Talib ya da Al Walid ibn Utba kari. Be mbi ga, i ga sikki beranga. Bana Arabu ken ga ti gajanŋu ŋa na ɲi ɲaana. Kata kurun pilli ga xenne me yi. I na jaage yu ɲa deberini fina. Xabila xoro lemu ɲa n bakka na li beranga. Nanti awa i me xabila xore remme be ga xa noqu a na n bogu a na li. Utbatu, Al Walid ibn Utba ga bogu a ga sigi, Ali ibn Abi Talib ya n bogu kattay. Ali ibn Abi Talib daga da kari. Naam. Hudi kure. Ali ibn Abi Talib, a yan da Talhatu ibn Abdul Uzza, a yan da kari. Ken bire Talhatu bun Abdul Uzza, awa, Quraysh ganko, Makkanko, i drapeau, i joni, a na ya kitten ŋa. A na famu. Fadaki xa, biren be a xa ragande ŋo xoto. Allah faren ŋa alayhi salatu wassalam, a da ya xay, na Annabi xay, tunka da, na Ali bun Abi Talib xay radiyallahu ta'ala anhu. Ken ɲa fagani ke, Allah faren ga jaabi sallallahu alayhi wasallam, yo, Fadaki falle Xaybara xa, ken moxo baane ya ni xadi, muslimon ŋa, ta fana i da Xaybara i da konko, i koranŋu ɲini i da konko ta fillandi, i kori Yahudiyeni ŋa da xusunni be ni gi maxayno ŋa. Mana taga xoro be ni i katun tonga dabun ŋa. Awa, i ga kori folla xonŋu ɲini. Faren ko wuronŋo ko da yo ga ti, a ti min ga da, la adfa'anna ar-rayata ila rajulin. Min ga da muslimon drapeau ŋutu, na kini soro yuhibbu Allaha wa rasulahu wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu. Ken ga Alla mulla la, a ga Alla di faren mulla, Alla di faren ga ken mulla. N famu? Allah subhanahu wa ta'ala xa ga non polla xenŋu, wa yaftaha alayhi, Alla ga fol non polla xenŋu ɲina a da ŋa xa. Illa ŋa a wutu a da kini Ali ibn Abi Talib ya. Ya ga da Ali ibn Abi Talib ya, Ali ibn Abi Talib ga ta Ali na liya ga, i ta xa da Ali xiri. I daga yiri ti Annabi ti Ali ya xoni ɲaana. A ti xa da xiri a ga ri Annabi alayhi salatu wassalam, a da i soxi barakinte ke wutu. A da susa Ali gi a ke. An ti noxo fo ma da mu Ali kitana. Idan, Ali ibn Abi Talib, Ali ke ay. Ali ibn Abi Talib, O ga na sigi détail ni ɲogoni kama, mi mana o ga na sigi fini ɲogoni bogu, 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 bogu menden ŋa, a biranta xu ke noxon ŋa, kun baane ra ye ɲaana sikki, kun baane ra ye sikki, o taxe ke muman ŋa, wara ganta latono a masalan ŋa ke noxon di. Lakin, ku be ni ŋa di ko kundu sasa, ku ya na Ali ibn Abi Talib mawaqif xoron ŋa, ku ya na Ali ibn Abi Talib sigire xen ŋa, faren ga ɲi birene moxo ke be, sallallahu, a ga ɲi birene waxati ke be, sallallahu alayhi wa sallam. Bi maana, kuti dunta Ali kamma, faren ŋa alayhi salatu wa salam, ma kuti Ali ya, sahibani ma kuti Ali ya, Allah ma kuti Ali ya. Ali an ga da fofo ko faren ga ɲi birene waxati ke be, a ya ga ni gajanŋu ŋa xati ɲa ga ni ba, a ya ga ni sarsira xu ɲa ga ni ba. Duna dun balle, ŋa na mu koy, duna dun balle, duna dun ballen kara ɲa ga ɲi ba. Wa Ali, Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu, wa hari fo banin tono ga tin Sayyidina Ali damu na ke erere ya dabari, walla damu na ke golle ya dabari, walla da fo be o ga raga na xasiye ɲa yi Ali maxa ya radiyallahu ta'ala anhu. Faren ga daga xadi sallallahu alaihi wasallam, Abubakar ga tori, Ali ibn Abi Talib ga sigi sigire xebe, a sigi maxan ban sigire xenya. Abu Bakari, sahiba xoron ga da bay'a nda bara danŋa bi mana, i ga dunŋa danŋa xirsa xunŋa, xalifa xunŋa, Ali ibn Abi Talib xa da bay'a nda bara danŋa, dunŋa danŋa xirsa xunŋa. Xaye a danŋa, radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. A xaye a danŋa, na dema, alxala xunŋa, kitu be ni ga na ri ga na xoto, Ali ibn Abi Talib, mashwara ga na ɲi Umar ibn al-Khattab maxa, Ali ibn Abi Talib, fi be ga na bono, a suronde ga na xoto, Ali ibn Abi Talib, Ali ibn Abi Talib, Umar ibn al-Khattab, Uthman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhum, wa an jami'i sahabati Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. I su kafmantonŋa, i su su ɲi Abubakar Siddiqi service ŋureya, awa, silamaxun konno, sere be ni ganta banaxu mulla musilimo maxa ma ndanŋa, ma laxiyama kotanŋa, awa, i ga fo be kono, nanta Ali ibn Abi Talib mene, Abubakar torenŋa, Ali taxi kaɲa, xasu tummi, a ma daga kunna garuɲa, kunna finiya har musilime, i ga ni ko ŋa ndanŋa ɲimme gan xawatini, faren gere sere be ni xorondi, faren xorondi remmu, faren xaranŋundi remmu, faren jikkundi remmu, Qur'anen jofandano, sere be ni gere Qur'anen jofandoy, sunnan jofandano, Dinan jofandano. Ken ni gare ɲa, hari gana kuma da, hari gana tanda ŋa sana dunya ne, na ti gare ɲa. Hari be gana tanda sana dunya ne, na ti gare ɲa. Limada, bawo ni ngada kube ni suko wacca, tatanaqad ma tilka al akhlaq as sayyi'a, kun jikku buru be ni gi kono, a butu Abubakar yande, a taxi kompe ŋande, walla kundu ande, ke suni ana gajaŋe laga, na ɲi men bulu muslimon tani ŋure, geli geli daru, o ga continue ken xaranŋundini may wore mungu, wona xaranŋundi may l'école ni noxoni, wona xaranŋundi may, kun pitana ni yanci, yampinna, i ga finna duna i sasa. Sayyidina Ali, huwa habibul umma. Umma tonun cu su kafmanto sunna wa shi'a wa sertana wo. Umma tonun cu xana ɲana Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu. Lakin, xana huna jogu seren kamma. Ken maxa wa ɲana sababu ya an ga garen xa jokka kamma. Yo yini ko ke nanti, innal hubba ya'mi wa yasimi. Qal burdangu be ngar ko mo xobe. A ti xanuyen na sere ɲa finkindini, a na lungundi. Hada sahih. Walakin, xanuyen gara finku suro sere ɲa xenga, ma xanuyen gara lungu suran toronga tuwaxu lay bakke. Xanuye a jinge anta tuyini ma tuwaxu, tuwaxu ɲana xanuyen jingundo, awa, a tongunundo a garon bakka me o daga. Idan Abubakar, Ali ibn Abi Talib, ngar kumanda moxon be nanta Ali ibn Abi Talib, kutiye maɲangadu, annabi kiyenga moxon be, kutiye maɲangadu kunduɲa ye Abubakar kiyenga. Kutiye maɲangadu kunduɲa Umaru kiyenga. Kutiye maɲangadu kunduɲa ye Usman bin Affan kiyenga. Ma Usman bin Affan mi ga fatindini, i ga Usman bin Affan fatindini kota be. An gana tarixu nin xara Allah semene ya, Usmanu gare kari moxo be, Imam Hussein kara kota, Imam Lasan kara kota, Imam Mamadu kara kota, ma ale ɲigo Mamadu. Ma Muhammad al-Hanafiya. Bawoni kunga Ali ibn Abi Talib do kunyonto ani ɲamariya i nan cigi, i di kafani nan cigi, i yonkini i foto nan barti Usman bin Affan do awa soro naxanti. Idan, awa, ken Ali ibn Abi Talib kutiye ga maɲanga Yalla faren kiyenga moxo be, a maɲanga kiya kamma kunduɲa Umaru kiya, a maɲanga kamma Usmanu kiyeɲa. Siribi ganari lenki nanti wa, nabshu su dabarini na xaburu bure jagandanga, a Usmanu kiyenga Ali mene kundu, Ali kundu, Ali kundu, anna miqyasu laga ngada kudiga mubeni kunganda. Xencendi sollu na ɲangandan kundu. Farengere serbe xorondi. Na Ali ibn Abi Talib raga na xorondi. Geli, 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 silamaxu nga mari. Ma silamaxu nga rini ken noxondi. Sere be garo silamaxu noxon gella ga sino ɲeri. Faren gadi jikkuni ŋutu na, i ke me jikkuni ŋutini rey. Na ɲille xadi kenga kafini sere be ni ya gar Qur'ane laga farenga. Mubasharatan. I ga daga farenga mubasharatan na jofandi soronga. Soron be ni xadi ya gari xadi. Awa, na jihadu ni ndabarina, kafir ni ngaja, na mushrik ni ngaja. Kudo litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, kudo Allah kalima, a ya na ɲa kalima kallankenga, i gana yille ti nan danga nanti, kenda ku gollu yogo ni dabari haranga ma xara nati gare ɲa. Haranga ma xara, an nati gare ɲa. Maalesh. Idan, Usman radiyallahu ta'ala anhu, a xa bagu ɲiɲe ke kamma kunduɲa kutiye ma ɲa Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu. Mais ke su kafmante, Ali ken ma ke golle su dabari nanti, i na tore muru tay, mi na duran daraja muru tay, mi na duran dawla muru tay. Sere be ni gare, sere be gare ni ken palle keta. An ga Ali ke golle su kontene, Ali mene faren damtina na kiyai, Ali mene Allah Adamu ke deberni, Ali mene Adamu ke deberni. Donc, a gara kusu dabari, an xawa ke ya, an xawa ke ya, an xawa ke ya, an do Allah nta dome, an do faren nta dome. Bawoni, faren gari alayhi salatu wassalam, a do dina ke gari. A ga ti sere su, golle su dambe sere na an na dabari. I su fo xori na an na daga ɲonki ŋuta na kinalla ya. A ma tan dangana tangana daga ɲonki ke kinalla jihadu ŋa an ga na ri. An ga kisi su ke fo fulane xaw ɲana ndanga dunayi. Ya akhi, ke wutu da. Idan, faren alayhi salatu wassalam, a ma ken ko nanti be gana, awa, fo deber Allah danga dina ke noxonga, an tuga dinga ɲana ke fo fulane, man tuga dinga ɲana ke fo fulane. Maalesh. Ako. An na rakutu. Parce que nga mi kari. A ken baba gollinda ben fay ke. Téléphone numéro ni ku filli suyi. Anke anda kariya. Xamugu de. Idan, Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu, a ɲa kunduwa Abubakar kiyen ŋa, na ɲa kunduwa yi Umaru kiyen ŋa, na ɲa kunduwa Usmanu kiyen ŋa, kato ga jofina yimme kiyen di. Kato ga jofina yimme kiyen di. Aw gel garo be ni gi konŋo. Nanti Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu. Wa a butu. Ken ɲa nanti Abubakar ga ti faren patiyen palle. Faren kadun ko nga sigi do xeyen batten ŋa. Fatumata ga ti a na fada kuɲiɲe, fada kuɲiɲen kiniya. Abubakar ga ti i da mugu Alla faren ŋa alayhi salatu wassalam. Nanti o ku, نحن معشر الأنبياء لا نرث ولا نورث وما تركنا صدقة. O ku annabi ɲimmu, o nta, o ga na nabure be toxo, sere nta xeene, o nta xeene, sere nta xeene. O ga na nabure be toxo, a ɲaana sadaxa ɲa. O ga na nabure be toxo, a ɲaana sadaxa ɲa. Aywa. A dalil nanti Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu, a dunŋe ke digame ya, nanti Fatimata dunŋe ke ya, Fatimata na annabi le ɲaxare ɲa. I da Fatimata xa me xindi. Yo xinna mulla na simme moxo sire ɲa kinaŋa, na simme moxo sire ŋutu. Maqayisni ku be ni nga di kinaŋa, kun wose. Maqayisni ku be ni nga di kinaŋa, i wose. Fatimata na annabi le ɲaxare ɲa sallallahu alaihi wasallam. Mana, duna hadamaren muncu fo siren ga ni kebe, Alla tage fonu, Alla tabaraka wa ta'ala, ko muncu su fo siren ga ni sere kebe. A ga ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ke ɲa faren ni Fatumata. Killanta ɲaana fo bure, killanta hammini do duna dum po, maga butu i fa ba khalifa xore be ga ta xa falle. Xay anna tu nanti, o dinan bonundano gabo ɲaana buru. Sere be ga na kundi ga mo, an ga na kuɲi kitabu noxonin di. Limada nga sikki yogoni xa kamma? Parce que feran tay limada lan ni sankinto ɲaana kitabu noxon di. Feran xanta xaralle man cuma xa Alla ga tongunda garen bakame. Yogoni kuntina, a, nda wor kitabe ɲa, kitabe ɲa. Ti, a, nda wor kati kitabe ɲa, nda wor gado. Fo a fata ko, ما كل ما في الكتب صحيحا. A fata ko fofo ga kitabe ɲa sahante ɲa gani. Digan gabe gabe fayo. Ana Linjili ɲa. Xa muslime inda tanda ana Linjili ɲa. Antina xa giro kamma. Fo gabe fayo wacca ana Tawreta ɲa. I xana kitabu ɲa xa. Idan a fata ko fofo gana gir kitabu ɲa sahante gani. Muslimen na maxa dunŋe. Alla ko mo xuro kubeni. Yaga da dinan jofandoyi. Soronga ku maxindi nanda. Ken maxinde ya faga jofe sasa. Lemunu nan xaw ke famunu siri. Birembe kete gara faren say bo xoren cu maxindi ga duguta. Iri ti sunna na gare ɲa. E naam, sunna ɲani gare ɲa kembere. Bawo sunna jofandano ngana kubeni. Faren say beni kuwane. Angara kumme xinda nga duguta ba anta la sunna ŋutu min naxati. Anta la wuti yay. Tayib. Fatumata sere anta hadis bane filla no danga dina ke no ko nanti Fatumata da har kalima bane ko ke digame kam. Ga fati Fatumata da kata Abubakar ati fada kiɲiɲe. Abubakar talata annabi nta xene. Annabi sere nta xene. Ana buru be na gari toxo yera. An paba na annabi ɲimme ɲa. Ana buru nga miskina ni ɲa fo. Fatumatu ma harfu bane wutu, radiyallahu ta'ala anha. Ama harfi bane wutu, na jogo Abubakar dan ke digame kamma. Utuwa gunte yanto ma kitabu kuno kondi, إلا افتراءات أعداء الله ورسوله. Allah di faren konnonga iftira'at ni beni kututa, na kunko. Faramerxa, ina Ali ibn Abi Talib garondi kenga jange no kondi. Tayyib. Fatumatu kunga ken maxa wuyi kita. Bawone Fatumata faren palle alayhi salatu wassalam, tarixu ngumu ngo kongo nanta da xasu tumi bana bira. Xasu tumbi bane. A da ya bira. A bono falle yani, awa, Sayyiduna Ali radiyallahu ta'ala anhu a ga da, awa, Asma bintu Umays wutu. Asma bintu Umays, Ali da yaxi. Fatumata bonnen palle. Asma bintu Umays koni. Abubakar Sidiki yaqini. Abubakar.